Tolış barze, tolış bande, ğurbini əm ğıryət mande, çəy peştədə Xıdo mande, hiç qıvədə ğat əbıni, tolış hiç vaxt şat əbıni, tolış nığılə dıyoye, osmonış ve vaxt siyoye, çəy şəron çı həxi roye, deşmonış rohət əbıni, tolış hiç vaxt şat əbıni. Babək Həzi əçəy dədə, nıbəmandeş tı çəy vədə, ım sıxani oqət sədə, qıləy şahe mat əbıni, tolış hiç vaxt şat əbıni. Dınyoədə kame bəyto, milləti barz be əçəy ko, eqınoən vətəni co, zəmini bəhvat əbıni, tolış hiç vaxt şat əbıni. Çı tolışi nomən şine, har vıjə janqi ruşine, ımi votə kəs akşine, bə zilləti ğat əbıni, tolış hiç vaxt şat əbıni.